الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хириял диналъул вацал, гьаб дуниял, гьаб ккола дарул имтихӀан, хӀалбихьиялъул рукъ. Гьаб дуниялалъул рукъу цониги чи рахӀаталдаги вукӀуларо. РахӀаталда вугин нилъеда ккаравгӀан чи хӀалбихьиялъулъги ватула. ХӀалбихьи батула буцӀцӀудалъун, хӀалбихьи батула къуваталдалъун, хӀалбихьи батула бетӀерлъи гьуркьуб ккун, хӀалбихьи батула гӀелмуялдалъун ва гьелда релълъарал цоги-цогидал гӀемерал нухал. Бищунго гӀемер хӀалбихьарал чи тарихалъ гьел ккола анбиял-русулал. Гьезда хадур асхӀабзаби, гьединанго вализаби, шайихзаби, гьединанго гӀалимзаби, цониги чи хӀалбихьиялъул таможнялдасан инчӀев тарихалъ хутӀичӀо. Мисалалъе буса, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун кӀудияв хӀалбихьарав ккола. ТӀаифалъул гӀадамаз гамачӀги бан жив къватӀив къутӀидал, жинца гьабураб дугӀаялдасанги ккола: «اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس», – абун. БетӀалла, дуде бугила жинца шикаят гьабула. Гьединанго жиндир гьечӀеб, ай гьабизе хӀалтӀиялъе гьунарги, цинги жинца ракӀ бекун, Аллагьасдехун вуссун гьеб мунажат гьабун хадуб, Аллагьас аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, Исра-МигӀраж кьуна. Юсуф гӀалайгьиссалам гъуялъуве рехана, лагълъун вичана, туснахъалъуве ккана, гьебщинаб имтихӀан хӀалбихьиялда хадув Аллагьас жив гьавуна Египеталъул ханлъун. Якъуб гӀалайгьиссаламасул хӀалбихьана, амма жинца абулеб букӀаралдасан ккола жив вас тӀагӀун абун, жив гӀодулев гьечӀила, жив гӀодулев вугила гъосул иманалда хӀинкъунин абухъ. Жакъа нилъ буцӀцӀуда хӀинкъула, жакъа нилъ бетӀерлъиялда хӀинкъула, жакъа нилъ цӀаруда хӀинкъула, гьеб кинабго кьулев Халикъ БетӀергьан вукӀигун цадахъ, «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء» абун, Аллагьас Къуръаналда рехсулев вугев. Гьединанго Ибрагьим гӀалайгьиссаламасул бусанани, Аллагьас гьесдехун хитӀаб гьабула жиндир вас къурбаналъе хъвейин абун. Ва жив щивго гьелде данде чӀечӀого жив лъугьана жиндир вас хъвезе хӀалбихьи. Аллагьас гьелдаса хадуб гьесул цӀарги гьабуна нахъе хутӀулеблъун, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «إن هذا لهو البلاء المبين». ХӀакълъунго гьебила балагь бугебго баянаб букӀинарищха вас хъве имтихӀан хӀалбихьи. «وفديناه بذبح عظيم». Ибрагьим гӀалайгьиссалам вутӀелъидал, Аллагьас алжаналдасан куй кьуна васасул бакӀалда хисун, хадуб абулеб буго: «وتركنا عليه في الآخرين». Жинца хадубехун, хадур рачӀулел умматазе гьесул цӀарги лъикӀалдалъун нахъе цӀунанин абун. Гьединанго имам АхӀмад, имам АхӀмад цӀалаца вухулев вукӀарав вуго. Гьев жив цӀалаца вухулеб хӀалалъулъ жиб-жиб сурдуйл къасе жив тӀаса лъугьуланила халифаясдаса. Гьединанго жинда цӀал кьабунщинав чиясда щиб абизе? Жинцаги абуланила, гӀаббасиюназул хулафаал рукӀиналъ, жиндие бокьун гьечӀила къиямасеб къуялъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀаласул лъималгун къиямасеб къуялъ жив гьезул дагӀбадулавлъун вукӀизейин абун. Гьеб нилъее тарихалъ нахъе таралдасан, гьединго жинца абулеб букӀараб дугӀаялдасанги ккола гьеб куцалъ хӀалбихьиялда вугев чияс БетӀаллагьила, дуца бусурбабазул халифа тӀувитӀегийин абун. Гьединанго нилъ хадурехун рилълъанани, нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ диналъул вацлъи бикьизабизе хӀалтӀулел гурел чи рукӀуларел, цо къватӀисан тушбаби, цо жанисан нилъерго жагьиллъи. Ва гьеб кӀиялдасанго нилъ бергьичӀунани, нилъеда лъази ккола нилъер ахир буссулеблъи доб Индулес абун Испаниялъул ахир буссаралде. Испания, гьеб ккола исламалъул тарихалда халифат жаниб букӀараб бакӀ. Жиндасан чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабиги рахъарал, вализаби, шайихзабиги рахъарал. Амма цоцалъ къацандун, цоцалъ дагӀбадун, цоцадехун рагъал лъазарун, ахиралда жал ккана крестовый походазда гъуркье, бусурбабазул масжидалги мадрасабиги сверана кинисаялде. Гьеб нилъеда лъази кколеб жо, къуват бусурбабазул букӀула жодода цеве вугев чиясухъ жал гӀенеккараб заманалъ. Гьев ГӀабдул ХӀабашияв вугониги аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив-жив чияс жинди-жиндир маслахӀат гьараб заманалъ, къум бергьизе нилъеда лъараб заманалъ. Нилъее кӀудияб дарс буго къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абураб рагӀи, жив кидаго къум бергьанин абухъ. Аллагьасе гӀоло чияс цо жо танани, Аллагьас жеги цӀикӀкӀун кьолев гӀадат букӀула гъосие гъохъ. КӀиго диналъул вацасда гьуркьуб-гьуркьуб жо ккедал, чара гьечӀо лъабабилеб сила-къуватги бачӀичӀого. МугӀавиятидаги радияллагьу гӀанхуясдаги, ГӀали асхӀабасдаги радияллагьу гӀанхуясдаги гьуркьуб хилаф бугеб заманиялъ, Румазул ханас МугӀавиятихъе радияллагьу гӀанхуясухъе витӀула чи, дуе къварагӀанани жинца аскар бубитӀилила ГӀали асхӀабасда дандейин абун. Гъос гъосде дунъя батанщинаб жоги рикӀкӀун абула, гьев жиндаги жиндир вацасдаги гьуркьуб ккараб хилаф бугила, кканани, къу кканани, жал кӀиялго рекъун духъе рачӀинин абухъ. Цере ругел гӀадамаз устарзаби рукӀа, цогидал рукӀа, муридзабазул хӀалбихьулеб гӀадатги букӀула. ХӀалбихьун гурони экзаменалъе щуйил кинха лъелеб? ГӀеме-гӀемераб жоялъул, цере аразулги гъодинго бихьараб буго, рес гьечӀо нилъерги бихьичӀого. Мисалалъе босани, КагӀб бну Малик радияллагьу гӀанху, жив гъазаваталъул рагъалде иялдаса нахъ вахъун хутӀула, инкар ккун гуро, жакъа гӀадин ресги гьечӀин, бокьараб маха вахъунине рес бугин абун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ула цевеса, КагӀб бну Малик гъуркь хутӀула. Цинги гъазаваталъул рагъалдаса авараг нахъвуссидал КагӀб бну Малик инарищха, бугеб жо битӀун бицула. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъов ватӀа гьавула. Балагье аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосие гьабунщинаб жо. Жакъа нилъее гьелъул 100-лъа цо гьабунигицин, нилъеда хӀинкъи буго нилъ мажусиял, насраниял, ягьудиял лъугьиналда. Гъов ватӀа гьавула, гъоса цадахъ цо кӀиго-лъабго херав чиги. КагӀб бну Маликица бицунеб буго, бищун жиндие хирияв вацалас салам кьедал, салам кьечӀила жиндие, буссизабичӀила. Машгиталде индал жинца салам кьедал аварагасухъ балагьуланила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъ, кӀал щирщидулищ жиндир саламалъе жаваб кьулищин абун. 30-40 къо байдал жиндихъе чи вачӀанила чӀужу рукъу йиччайин абухъ. Жинца цӀеханила Бичасул авараг цӀар тӀамунищ, цӀар тӀамичӀогойищин абун. Гъос абунила цӀар тӀамичӀого йиччайин абун. Гьеб хӀалалъулъ жив вугеб заманиялъ румазул ханас чапар витӀун вачӀанила жив базарал къотӀун улаго, духъе кагъатги босун, жив витӀарав чи вугин абун. КагӀб бну Малик абун гъос цӀехедал киназго ишара жиндеги гьабунила, кагъат цӀалидал кагътида хъван бугоанила. Жинда рагӀанин мун, нужер гьун вугев МухӀаммадица къварид гьавулев вугин, мун жиндихъе вачӀайин, жинца бащдаб ханлъиги кьун аскӀу телин абун. Жинца абунила цо балагьалда тӀадеги цо балагь бугин жинда тӀаде бачӀинеб абун. Жинца гъоб кагъат курунибеги рехун, лахӀулги цӀезавун бухӀанил. Гъадинан жив вугев заманаялъ, захӀмалъиялда, къварилъиялда, кинаниги асхӀабзабаз мугъги рехун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндехун кӀалъай хитӀабги гьабичӀого, жиндие дуниял къан букӀанил. Живго жиндаго радал вугев гӀужалъ жинда рагӀанила ахӀулев чиясул гьаракь, КагӀб бну Малик кивин вугев, дур рахъалдасан Къуръаналда аят рещтӀанин, Аллагьас дур тавбу къабул гьабунин абун. Гьеб буго жакъа нилъее къваригӀараб жо, вацал. Амма рыночный экономикаялъ нилъ гьарулел руго гӀемерисел рыночныйлъун. Нилъедаго лъачӀониги доб дуниял, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадица абураб дуниял квералъ гьабейила, Аллагь рекӀеца рехси абураб, нилъер гъоб рекӀелъе лъугьун буго. Гьелъ къваригӀел гьечӀебщинаб дуниял бакӀаризе тӀамиялъ нилъ доб хатму салаталдеги регӀулел гьечӀо. Фикъиял тӀухьдузда къагӀида букӀин халабун: «Ал-машгъулу ла юшагъалу», цо чи цо жоялдалъун машгъуллъараб замана цоги жо тӀад къаларин абун, доб дуниялалъ машгъуллъарал нилъеда доб хатмуги кӀучулеб бу, салатги кӀучулеб бу. Русабал чан гьечӀел муридзаби, амма хатмуялда чӀинхъал хъа цӀун-цӀун щулел. Жакъа къуялъ бугеб унти гьеб ккула, нилъеда кӀуче, нилъер умумузе тӀарикъатги, гӀелмуги, динги кинаб куцалъ щвараб абун. Нилъеда ккун, нилъее гӀадин бигьагойин дозие дов щвараб абун. Гьидалъа вачӀарав ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавияс, къуддиса сирругьу, доре аскӀор рачӀаразда абураб ккула, цинги гьидалъа гӀадамазда вирд бусизе абун рачӀидал, жодоеги цӀоролде хьвадун захӀмалъиялдалъун щванин гьеб, ГӀаса рачӀизе ккани нужер хулел кепкал гьебги кьун дуре рачӀайин абухъ. Жакъа нилъер бугеб унти гьеб буго, вацал. Такъия букӀана нилъер, доб такъиядул къимат хвана. ЧӀумал рукӀана нилъер, дол чӀумалги чочикалде руссана. Лъаларо хадубехун автоматикалде нилъгуцин руссичӀунихъ. Гье, жакъа нилъее къварагӀараб ккула нилъедаго тӀад хӀалтӀияб. Тасаввуфги бицун гьел щиб кьелеб, вацал? 90-й годалдаса нахъе гьеб бицулеб буго, бицун абун чи сахлъуларо медицинаялъул, бицун абун чи бизнесмен вахъуларо, бицун абун чиясул мина эхетуларо, цо дир гьалмагъ вуго. Дов сурат бахъизе лъалев чи вукӀун, жиб-жиб лъагӀалица дос чӀужуялъе минаялъул сурат бахъулев вукӀарабу, гьадинаб базе бу тӀасияб суналъ мина абун, долъул ракӀ паракъалъизе. ТӀасияб суналъ балищха доб, баларе базейилан бахъарабги гурелъидал доб бугеб. Хадубцинги тӀасияб суналъ цоги сурат бахъулеб букӀун, гьадинаб базе бугин. Хадубцинги тӀасияб суналъ хадуб гъодинабго сурат бахъулеб букӀун бу. Сурат бахъун абун мина эхетулареб киниги нилъ хӀалтӀун гуруго, нилъер ракӀалги чӀаголъуларо бицун абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нуца халабе, хӀежалде гӀемер чи ана исана. Ине тавфикъги кьеги, хӀасад гьабун бицулеб жо гуруги. Амма рогьалил каказде цӀикӀкӀарав чи лъаларо. Гьединан бегьилищ, вацал, бегьуларелъидалха, нилъее къварагӀун бу жакъа рачел къазе. Ниж магӀарухъе инигун цо минаялда хӀалтӀиулаго, дура диналъул вацал рекъун хӀалтӀулел рихьидал, дозда нахъасанги валагьун дицаго дидаго абуна, гьадинан рекъун гьал ругунани, гьазда цебе чӀулеб жуго букӀинадайин абун. Гьазда цебе чӀулеб жуго букӀинадайин абун. Расул ХӀамзатов вукъизе улаго, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандигун, гьес хӀалги щун абуна нижеда цебе, жиндир бищун керен турулеб жо бугила дир вас, 2003 абилеб сон. Диналъул вацал, цоцалъ кишалги данде гьарун, цоцалъ къацандила дагӀбадила рихьараб заманалъ. Рес гьечӀо, цояв гӀаги гӀакълу бугев вукӀичӀого. КӀиявго вугони цӀакъго цӀакъ лъикӀ букӀинарищ? Гьелъ рес гьечӀо дагӀбадиялда гьоркьор цевехъанасухъги гӀенеккичӀого. Ницо мадраса сабаблъун муфтиясул кабинеталда жанир рукӀана. КъалъизегӀан бицана дов мадрасаялъул директорасе, гӀемер заманги букӀун гъосул гъува, херлъунги вукӀун, руководительги гьечӀого, гъосда гъо мадраса цогидазухъе кьейин абилин гъосин абун, нижги руцӀцӀун чӀун ругелха. Хадубцинги къалъулеб махалъ, неца абуна муфтиясда, АхӀмад-хӀажиявин, мун гьаб Дагъистаналъул муфти вугищин, вугин абуна гъос. Хадуб абуна, ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизилан чи вукӀанин, исламалъул халифаталда тӀад вугев бетӀер вукӀичӀищин вукӀанин. Гьадаб кинабго халифаталъе бетӀерлъи дос гьабизе бегьараб заманалъ, мун вукӀизе бегьуларищин гьеб мадрасаялъе бетӀерлъун абун. Дос абуна, бегьулила, щайила бегьулар. ЛъугӀана гури хеб. КӀиго чи дагӀбадараб махалъ, эбел-инсуца лъималазухъа игрушка нахъе бусула гурищха? Полкалда лъула, тӀукӀалъ нух букӀули гъолъие? БукӀуларелъидалха. Мун вукӀайинха. Но устарлъи кьун гурони, доб бакӀалда хӀалтӀи гьабизе гъосда кӀвечӀо. Доб бакӀалда вукӀарав имамги устарлъи кьун гуруго нахъеги инчӀо. Гьанже устарлъи кьезейищ кколеб, дагӀба-рагӀиги тун, цо чи хъулухъалдаса нахъин? Кколарелъидалха, вацал. Жакъа къуялъ тӀарикъаталда вугев мурид жиндир вирдал гьарулев вугони, цоги жоялде гьев регӀулищ? РегӀула, шазилияб тӀарикъаталъул нус-нусги гьабун вугонаниха. РегӀула, походный вирдалги гьарун терелев вугонани. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс бицулан, жал тӀарикъаталде лъугьараб заманиялъ Шайх МухӀаммад-хӀажияв абун гъозухъа чиги живги данделъуланила рукъу бугеб гӀакабечегицин биччизе, щибде гьабила абун чӀумазе заман букӀизе. Жакъа бакъани гӀуж букӀула, марага бицулел рукӀула, цониги чиясда рекӀеде кколаро вирдал гьаризе. Вирдал гьаризе ккола, вацал, кинабниги гьаб унти нилъее бачӀулеб, какилъ гьабулеб тасамухӀлъиги, чӀумазулъ гьабулеб тасамухӀлъиги. Вирдазда тӀад чӀанани чи къварагӀел гьечӀеб каламалъе гъов регӀуларо. Жакъа къуялъ гӀемер къварагӀел гьечӀеб каламалъе регӀун вуго. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда щиб хъвадулев вугев? «Ва къул ли гӀибади», дуца абейила, авараг, жиндир лагъзадариде, «якъулу ллати гьия ахӀсан», лъикӀаб абейин, лъикӀаб гуреб жоялдаса руссайин. «Инна шшайтӀана янзигъу байнагьум», щайтӀаца гьезда гьоркьоб рикьи гьабулила. Гьезда гьоркьоб тушманлъи рехулила, «Инна шшайтӀана кана лил инсани гӀадувва мубина». ЩайтӀан инсанасе вугила баянаб тушманинав. Патал-хӀажияв абун вукӀана ЧӀикӀаса СагӀид-афандиясда гӀелму малъарав чи. Ос бицулан, цо къуе жив осухъе щведал, гъов жинда ватанила бецлъун хадув цо жо цебе тӀамун жив хӀинкъизавулев вугин. Жинца гъосда абунила, берзул канлъийинан гъосда МахӀмуд-афандиясул сурат бихьун букӀанила, цо гьадав чи цеве щейин чӀезавуларев абун. Хадув жив гъосухъе индал, кампит-печено кьурал лъимал гӀадин вуххун вугоанила гъов. Гъос абунила жинда, доб жо нахъе арабин, хадир вас, доб жо нахъе арабин. Хадуб абунила жинцанин, хадир вас, духъа тӀоцебе тӀарикъат бусизе кколанин, гьал муридзабазул кӀалазе гӀоло гуреб ананилан. БичӀчӀулев гури? Нилъее къварагӀун мужакъа лишний жо бицичӀого букӀана батана, кинавго чи вирдазе вуссизе, улул амрабазе амруялъул ишги тунх. Гьелдаса лъикӀаб жо нижеда бихьулар. Гьелдаса лъикӀаб жо. Гьанже гьаб муфтияталъул рахъалдасанги цо кӀиго рагӀаби. Нужеда ккоге дун жоги кьун кӀалъазе тӀамурав чийин абун, пока кьураб жо гьечӀо. Дов Сириялъул хӀукумат биххизе цо-цо гӀалимзаби хӀалтӀана. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи, рахӀимагьуллагь, данде вукӀана. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясда, рахӀимагьуллагьасда, Сириялъул хӀукуматалъул мукъсанлъалаби лъаларев чи дов вукӀичӀо. Досда лъалеб букӀана Сириялъул хӀукумат лъикӀ гьабизе кколеблъи биххизе бегьулареблъи. Цо-цо жагьилал гӀалимзаби лъугьана къали кӀутӀизе доб биххизе, жодор цо-цо масалихӀазде данде ккечӀеб заманалъ. МасалихӀазе, пайда базе данде ккечӀеб заманалъ. Гьебго жо ккана гӀусманиюназул халифа биххизеги, бусурбабазул цо-цоял тӀамуна жеги-жоги англичаназ ХӀижазалда вукӀарав ГӀали бни ХӀусейн Гьашимияв аварагасул наслуялъул чи тӀамуна гӀусманиюназул давлаялда данде, жодоца гъоб биххизе. Амма бусурбабазе пайда букӀиялъе гуро, жодоца нилъеда тӀад кверщел гьабиялъ. Щибха ккараб цинги? Рекъаб бугониги, гӀусманиюназул халифат лъикӀан гури, 22 давлаялде буссана жалго гӀарабал цоцалъ рагъулел къацандулех. Цогидал бусурбабазул хӀукуматалги тӀагӀана, фитна-фасадлъиялде бусурбабиги ана. Дагъистан гьеб ккола 45 нация бугеб бакӀ. Нилъее лъикӀаб буго нилъеца мина бараб чанго гӀалимчияс биги гӀодоб бетӀун, дагӀба-рагӀиги ккун, сверухъ питна-фасалъиялда гьоркьоб бараб мина биххиялдаса нилъее лъикӀ гьечӀищ нилъеца гьеб мина къачӀай? Гьеб биххизе лъугьани, нилъедаги доб цо мекъияб течениялдаги гьоркьоб щиб батӀалъи букӀинеб 14 векалъ гӀуцӀараб исламалъул тарихалда мазгьабал риххизе лъугьаралха. Риххуге, гъол лъикӀ гьаре. ЛъикӀ кида рукӀ? ЛъикӀ рукӀула жив-жив чи жинди-жиндир бакӀалда хӀалтӀараб мах. Устарзабаз абулаан, жиндие вукьулила жив вугеб бакӀалда хӀалтӀулев чи. Цо нухалъ муфтиясухъе вачӀун, АхӀмад Афандиясухъе, цояв жив дуда цове хвезе вачӀун вугин. Хвезе гъос аму жиндие хвезе чи къварагӀун гьечӀин, хӀалтӀи чи къварагӀун вугин. Нилъее хвезе чи къварагӀун гьечӀо, вацал. Нилъее къварагӀун буго лъикӀ хӀалтӀиги гьабун, 25-лъи, 50-лъи вахараб мах хвезе. Гьеб махаги хвезе бегьулари? Бегьулелъидалха. Амма гьариб буго. Нуеца лъикӀал чагӀазул цӀарал нужеего маслахӀаялъе использовать гьаруге. Ниж щвана цо мадрасалде, гьанже нижер районалъул теха. Гьуре мадрасалде щведал нуеца абуна гьаб районалда жаниб мекъи-мекъиял идеологияби тӀиритӀулел ругин. Гьаб мадрасаялда жаниб кӀусичӀого гьал учительзаби къурущ ккараб гӀанкӀу ханазад гӀадинан, доб районалда бегьуларищин квартали машгитахъ чӀезе, къаде бакъани мадрасаялдаги маркӀачӀу бугули радал доб машгитаялъул жавабги кьун. Гъова тӀадугесав абуна нижеда жал ругила малъара гьабулич. Я, гьеб жо жиб-жиб жо малъизищ ккелеб? Туалетале ун хадуб, парччи цӀун лъе хадув вачӀулесеги букӀизе абун гьеб жо малъизе ккелищ? Ккелищ, вацалха? Кколарелъидалха, гьаб дунявияб иш нилъеда малъизе кколаругури, гьаб дунявияб жоялъе бетӀер хӀалтӀула нилъер жугьутӀасдасай квеш. ЖугьутӀасдасай квеш. Гьаб диналъе ахӀмакъал тун. Кинабго малъизе ккола. ЛъикӀ гьабе, цере ругел чи разилъула. Гъол чагӀаз мун гъува тун гьечӀо, гъозда нахъаги вахчун хвезабизе. Гъоз мун тун вуго гъува тӀул ахлъун гъов сверизабизе. Гьеб жо малъизе кколищ кколарелъидалха? Жакъа къуялъ нилъ Аллагьас гьадин толаро, вацал. Валлагьи, толаро. Нилъ толаро. Нилъ жакъа. Нилъеда гьоркьоб магӀнаги гӀинги батун лъугьинчӀунани, къватӀисанги жанисанги доцо дискалъ данде къан чӀинтӀизавула гӀадин чӀинтӀизарулах. Бокьаниги бокьичӀонигиха. Хасго гӀун бачӀулеб гӀелалде буго дир насихӀат, нуеца чӀехӀезул адаб туге. Нужеда гъуркьуге гӀисинал, нужер лъималлъунги рихье, кьерила вацлъунги вихье, нужеда данде цониги тушман нужеда ватулар. Цониги тушман ватулар. Живго муфтияс АхӀмад-афендияс абуна жинца, муфтилъун вугеб мах субординация хӀалтӀизабичӀила. Жиндаса кӀудияв Къура МухӀаммад вукӀидал рахӀимагьуллагь жив гӀодове рещтӀуланила гъосухъе. Гьел хъулухъ кьедал молодоязда ккуге нуж генералзаби ругейин абун, метер хъулухъаласа рахъараб махалъ нуж къухьу бакӀалде ккун. КъухьӀу бакӀалеха. Дов хӀакимлъуда вугесда ккезе бегьуларо, жив хӀакимлъуда вугема абадиялъго хӀакимлъуда вукӀулевин вукӀулар, срок лъугӀул. Жиб жужуялъул срок буго лъугӀул. Гъов срок лъугӀараб маха мун кеб-киб бакӀале ккол. Гьел чияс живго гьавизе ккола жиндир заманиялъ гӀаданлъун, гӀаданасул кидаго къимат хвечӀо. Кидаго къимат хвечӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, бицун чӀечӀого гьабулеллъун рукӀизе. Рогьалил какдеги хьвадизе ккола муридзаби. Неца Хасавюрталда абула, гьаб бугин шагьар салафиязул, суфиязул цӀураб, рогьалил какда чиго вихьуларин. Амма интернеталда дагӀбадилев гьужум букӀина цо тӀаде бадулев. Я. Гъо щиб кьелеб нилъее? Кьей жо бугебиле? Нилъеца гӀамалалъ къунаризе ккола, тӀабигӀаталъ къунаризе ккола, гӀаданлъиялъ къунаризе ккола, гьединан гьвегицин мутӀигӀлъула инсанасех, хӀайван мутӀигӀлъула, инсан мутӀигӀлъичӀого вукӀулев кидавцин вукӀулар. Дун халалъугьин, вацал, гӀайиб гьабуге, Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ гьабеги, вацал, лъикӀ рукӀах. ЛъикӀ ругони нилъего лъикӀ. Нилъеда цере ругезеги рахӀат букӀула, лъимал рекъун ругони умумузеги бигьалъи букӀула. Эмен вукьулин абура гӀолар. Вукьулев ватани эмен лъикӀ вукӀулев дохъан вукӀах. Гьукъун бугеби? ГьечӀеблъидалха. Амма Къуръаналъул аят ва: «Инналлазина аману ва гӀамилуссалихӀати», иман лъурал гӀадамалги, лъикӀал гӀамалал гьарулел гӀадамалги, «саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда», Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабулел, иманги къварал. Гьаниб гуроха, гьаниб. Иманги къваралла, лъикӀал гӀамалалги къварал. Эмоционально цуяв кӀалъараб маха Москвалда нилъер цо депутатас досда абурабу, гьедин эмоционально кӀалъаген, жив хӀинкъун вугин, дуда инфаркт кквезе гурин абун. Ос абу: «Не бойся, не бойся, Амар, абун буго, она отсюда, они отсюда», ин абу. Гуриша? Гьанисан бугеб жо рекӀелъелъул, амма гьанисан бугеб жо доб хъулухъ хисун, цӀар хисун, гӀарац хисун, заман хисун, хисула дох. Гьаниб рекӀелъан бугеб жо хисулар. Аллагьас нилъее ракӀ кьеги, гьеб ракӀ чӀаго гьабизе тавфикъги кьеги, ракӀ чӀаго гьабулезухъе ине чӀухӀунгутӀиги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.